L'art d'être grand-père, 15e partie, Laüsse Pouérault. 9. Que voulez-vous? L'enfant me tient en sa puissance. Cet enregistrement Les Brivos fait partie du domaine public, enregistré par Bernard. L'art d'être grand-père de Victor Hugo, 15e partie, Laüsse Pouérault. 9. Que voulez-vous? L'enfant me tient en sa puissance. Que voulez-vous? L'enfant me tient en sa puissance. Je finis par ne plus aimer que l'innocence. Tous les hommes sont cuivre et plomb, l'enfant c'est l'or. J'adore Astyanax et je gourmande Hector. Es-tu sûr d'avoir fait ton devoir envers Troie? Mon ciel est un azur qui, par instants, foudroie. Bonté, fureur, c'est là mon flux et mon reflux, et je ne suis borné d'aucun côté, pas plus quand ma bouche sourit que lorsque ma voix gronde. Je me sens plein d'une âme étoilée et profonde. Mon cœur est sans frontières, et je n'ai pas d'endroit, où finissent l'amour des petits, et le droit des faibles, et l'appui qu'on doit aux misérables. Si c'est un mal, il faut me mettre aux incurables. Je ne vois pas qu'allant du ciel au genre humain, un rayon de soleil s'arrête à mi-chemin. La modération du vrai m'est inconnue. Je veux le rire franc, je veux l'étoile nue. Je suis vieux, vous passez, et moi, triste ou content, j'ai la paternité du siècle sur l'instant. Trouvez-moi quelque chose, et quoi que ce puisse être d'extrême, appartenant à mon emploi d'ancêtre, blâme aux uns ou secours aux autres, je le fais. Un jour, je fus parmi les vainqueurs, j'étouffai. Je sentais à quel point vaincre est impitoyable. Je pris la fuite. Un roc, une plage de sable m'accueillirent. La mort vint me parler. Proscrit, me dit-elle, salut. Et quelqu'un me sourit, quelqu'un de grand qui rêve en moi, ma conscience. Et j'aimais les enfants, ne voyant que l'enfance. Ô ciel mystérieux, qui valut mieux que moi. L'enfant, c'est de l'amour et de la bonne foi. Le seul être qui soit dans cette sombre vie petit avec grandeur, puisqu'il l'est sans envie, c'est l'enfant. C'est pourquoi j'aime ces passereaux. Pourtant, ces myrmidons, je les rêve héros. France, j'attends qu'ils soient au devoir saisissables. Dès que nos fils sont grands, je les sens responsables. Je cesse de sourire, et je me dis qu'il faut livrer une bataille immense à l'échafaud, au trône, au sceptre, au glaive, au Louvre, au repaire. Je suis tendre aux petits, mais rude pour les pères. C'est ma façon d'aimer les hommes faits. Je veux qu'on pense à la patrie, empoignée aux cheveux et par les pieds traînés autour du camp vandale. Lorsqu'à Rome, à Berlin, la bête féodale renaît et rouvre, à front, pour le soleil levant, deux gueules qui d'ailleurs s'entremordent souvent, je m'indigne. Je sens, ô suprême souffrance, la diminution tragique de la France, et j'accuse quiconque a la barbe au menton. Quoi? Ce grand imbécile à l'âge de Danton? Quoi? Ce drôle Éjocris et pourrait être Hoche? Alors, l'aube à mes yeux surgit comme un reproche. Tout s'éclipse, et je suis de la tombe envieux. Morne, je me souviens de ce qu'ont fait les vieux. Je songe à l'océan assiégeant les falaises, au vaste écroulement qui suit les Marseillaises, aux portes de la nuit, aux hydres, aux dragons, à tout ce que ces preux ont jeté hors des gonds. Je les revois mêlant aux éclairs leurs bannières. Je songe à la joyeuse et farouche manière dont ils tordaient l'Europe entre leurs poings d'airain. Oh, ces soldats du Nil, de l'Argonne et du Rhin, ces lutteurs, ces vengeurs, je veux qu'on les imite. Je vous le dis, je suis un aïeul sans limite. Après l'ange, je veux l'archange, firmament. Moi, grand-père indulgent, mais ancêtre inclément, aussi doux d'un côté que sévère de l'autre,
j'aime la gloire énorme, et je veux qu'on s'y vautre, quand cette gloire est sainte et sauve mon pays. Dans les Herculanum et dans les Pompéi, je ne veux pas qu'on puisse un jour compter nos villes. Je ne vois pas pourquoi les âmes seraient viles. Je ne vois pas pourquoi l'on n'égalerait pas, dans l'audace, l'effort, l'espoir, dans le trépas, les hommes d'Iéna, d'Ulm et des pyramides. Les vaillants ont-ils donc engendré les timides? Non. Vous avez du sang aux veines, jeunes gens. Nos aïeuls ont été des héros outrageants pour le vieux monde infâme. Il reste de la place dans l'avenir. Soyez peuple et non populace. Soyez comme eux géants. Je n'ai pas de raison pour ne point souhaiter les mêmes horizons, les mêmes nations en chantant délivrées, le même arrachement des fers et des livrées, et la même grandeur sans tache et sans remords à nos enfants vivants qu'à nos ancêtres morts. Fin de 9.